Our people have the right to water, to clean running water. Mengameli Cyril Ramaphosa uvakashele Hammanskraal enyakatfo yePitoli kuyohlola sakhiwo lesiphehle emanti iRooiwal kulandzela kuphetfuka kwesifo semsheko kuleya ndzawo. This extension is a form of a force majeure whereby we had no other option but to extend because people just waited for the last minute. Indvuna yelitiko letasekhaya Dr. Aaron Motsoaledi sengete isikhatsi semaphepha lagunyata bantfu baseZimbabwe kutsi babe kuleli ngalokusemtsetfweni i-ZEP ngalamafisha kute kube ngumhla tinge-31 enyangeni yeNgongoni kulomnyaka losetulu. We'll do our best and more than our best to win that game. But again, if we don't win, okay, we play against the third of the World Cup. Umdlali loshisa tikhotsa lamalanga Percy Tau ubitiwe kuleli cembu leBafana Bafana leliyodlala umdlalo wekugcina wekuhlungela i-AFCON neMorocco kuleli viki lelitako. Kuphi nakuphi la sifinyelela khona, sikubingelele mbukeli, sikwamukele etindzabeni teSiswati la ku-SABC 1 naku-DTT. Chumana ne-SABC News, sishayele ngetindzaba letishisako, tindzaba nje kusiluma indlebe taloba ngabe ngitiphi tinkinga etinikhungetse ningumphakathi. Sishayele ku-011 714 6133 noma usithumele i-email ku-news@sabc co za. I-SABC News, livi lakho, itimele, ayithathi hlangothi. Mengameli Cyril Ramaphosa uvakashele Hammanskraal enyakatfo yePitoli kuyohlola sakhiwo lesiphehla emanti iRooiwal kulandzela kubhedvuka kwesifo semsheko kuleya ndzawo. Ramaphosa uphindze wavakashela nemindeni lelahlekelwe tinini tayo ngenxa yalesifo. Mengameli wetsembise kutsi lenkinga yemanti itawusombululeka ngekushesha. Mengameli Cyril Ramaphosa uvumile ukuthi uhulumende wehlulekile kuniketa takhamuti taseHammanskraal emanti lahlantekile. Ukusho lokhu ngemuva kwekuvakashela sakhiwo lesiphehla emanti iRooiwal nemindeni leyalahlekelwa tinini tayo kulandzela kubhedvuka kwesifo sekholera kuleya ndzawo. Our people have the right to water, to clean running water. And in this case, we will admit gore we have failed you. We have failed the people of Hammanskraal. We have failed you. Ramaphosa utsi lesakhiwo ncandi lesiphehla emanti sesidzala futhi nemaphayiphi aso ayavuta. Ke iponetse le nna di-pipe tsa teng di rusitse mo metsi a tsamaileng gore a kene teng a hlatswiwe, metšhini ya teng a e sebetse hantle. Uthi imali yekufuta isetjentiswe kuhlanda emanti nekulungisa lesakhiwo ayisetjentiswa kahle. U-national government, Ministry of Water and Sanitation, eloku ebatshela, etshela umasipala ukuthi lungisani le ndawo, so indlebe azizange zivuleke. Sodolobha masipala weTshwane Cilliers Brink utsi sesitsi isikhatsi bakhulumisana nelitiko letemanti nekuhlanteka mayelana nesimo semanti aseHammanskraal. Uthi bacale kukhulumisana ngaphambi kwekutsi kubhedvuke lesifo. We've been in talks with the Department of Water and Sanitation for a number of weeks. I met the minister to talk about Rooiwal even before there was an outbreak of cholera. Of course, we don't know if the two issues are related, but the cholera outbreak has again highlighted the problem with the quality of Hammanskraal water. Kusenjalo, indvuna yetemanti nekuhlanteka Senzo Mchunu icele takhamuti taseHammanskraal kutsi tibeketelele litiko lakhe njengoba limatasa lilungisa indzaba yekuswelakala kwemanti kuleya ndzawo. Ingivuselelo Lubisi etindzabeni te-SABC eJozi. Kanti-ke kusenjalo, inhlangano yetepolitiki lemele emasondvo kuleli lelikanekise Hammanskraal enyakatfo yePitoli seyicalile lihlelo lekutsatsa tinyatselo temtsetfo ngelidzaba lenkinga yemanti eHammanskraal. I-Active African Christian United Movement itsi ifuna kutsi masipala weTshwane utiphendvulele enkantolo ngalokushona kwebantfu ngenxa yemanti kuleya ndzawo. Basebenzisana nemasondvo. Inhloso yabo ke kuphocelela uhulumende ukuthi atiphendvulele ngelidzaba lwekushona kwebantfu kanye nalabo lababukene nemtselela walesifo semsheko. Lesinqumo sita ngemva kwekushona kwebantfu labangama-25 ngemva kwekubhedvuka kwalesifo kulendzawo. We're going to be representing the poor of Hammanskraal who cannot afford the legal services. Because we understand full well that to sue the government is quite cumbersome and expensive, and people of Hammanskraal can't afford that. Takhamuti tisemukele lesinyatselo. We're going to take legal action. So I'm happy today if there are people who are willing to help us. Bring a lasting solution so that the community of Hammanskraal can also live in peace. At the moment, everybody is afraid. Everybody is suspicious. Even when we buy, some people, they've stopped even buying water from Hammanskraal. Lenhlangano ithi lelinani lemphefumulo lethethwe ngilesifo ledzalulwe sive alisiso sitfombe lesingiso njengoba imilayeto yalabashonele emakhaya isangena nanyalo. Indvuna ehhovisini lemengameli Khumbudzo Ntshavheni ithi itawuchubeka njengoba kuhleliwe ingcungcuthela yemave eBRICS litawubanjelwa lapha eNingizimu Afrika. Le ndvuna beyikhuluma nebetindzaba ngemva kwemhlangano wekhabhinethi mayelana nesinqumo lesithethwe ngaloludzaba. Kanti iphindze yamemetela kutsi Mengameli Cyril Ramaphosa utawubita abalingani bakhe baseChina kuleli viki. Lokhu kulandzela kutsi lihhovisi lemengameli licinisekise kutsi Ramaphosa ukhulumisene ngelicingo namengameli wele-Russia Vladimir Putin mayelana netinhlelo tekuletsa kuthula letihlelwa baholi bemave e-Afrika. When the IMC has finalized its work, because the IMC continues to work, it may update cabinet once in a while. And it will consider various options. When the IMC has finished work, we have indicated that the announcement will be made of what is the final decision as it relates to the hosting of the BRICS summit. As things stand, South Africa is continuing to host the BRICS summit here, and any other announcement will be made when the relevant decisions have been taken. Lolu hlelo lufaka ekhatsi baholi bemave lafuna kutsi kuphele lempi ye-Russia ne-Ukraine. Indvuna yelitiko letasekhaya Dr. Aaron Motsoaledi sengete isikhatsi semaphepha lagunyata abantu baseZimbabwe kutsi babe kuleli ngalokusemthethweni iZEP ngalamafisha kude kube ngumhla tinge-31 enyangeni yeNgongoni kulomnyaka losetulu. Lokhu kuvele kuleminye yemiculo lesayindwe indvuna itolo. Lamaphepha lavumela abantu labacishe babe ngo-180,000 labahlala baphindze bafundze kuleli bewaphelelwa sikhatsi ekupheleni kwalenyanga lisetulu. Labo labanalamaphepha labagunyata kutsi babe kuleli ngalokusemtsetfweni bangakhona kufaka sicelo sevisa noma babuyele eZimbabwe. Imbangela lenkhulu yekwengedwa kwalesikhatsi kutsi kulungiswe sibalo lesisetulu salabo labafaka ticelo temavisa naleto tema-waiver. Lokungedwa kwalesikhatsi setinyanga letisitfupha kucinisekisa kutsi labo labanalamaphepha labavumela kutsi babe kuleli ngeke baboshwe noma babuyiselwe eveni lakubo. Lokungedwa kwalesikhatsi kuvumela labo labane-ZEP kutsi bangene noma baphume eminceleni yakuleli ngaphandle kwenkinga. Indvuna Dr. Aaron Motsoaledi iphawulile ngalolu dzaba. This extension is a form of a force majeure whereby we had no other option but to extend because people just waited for the last minute to start doing applications. If they didn't, the workforce we have will have been able to process the applications that were coming in. Sinqumo salokuphelelwa kwesikhatsi kwema-ZEP sisagodliwe. Nanobe lizinga lebantfu labangasebenzi esifundzeni seLimpopo litsi kuba phasi kancane kunalokwetayelekile velonke, lesifundza sinemthelela lomkhulu kubantfu labafuna umsebenzi esifundzeni saseGauteng. Jenene wetati tetibalo kuleli Risenga Maluleka utsi inshisakalo yemfundvo ngiyo leholela ekutseni bantfu besifundza seLimpopo baye eGauteng ngebunyenti. Maluleke bekakhuluma enyuvesi yebuholi eLimpopo eTurfloop. Kuye kuthiwe tinombolo aticambi emanga, kusetshenziswa tibalo kucwaninga sikhatsi lesengcile, kuchazeleke isikhatsi sanyalo kuphindze kubike likusasa. Inyuvesi yebaholi Turfloop yamukele jenene wetimali wakuleli ngaphasi kwemlayeto lotsi "Unpacking South Africa Through Numbers". Le nyuvesi ithi njengesikhungo semfundo lephakeme, tibalo tibalulekile njengoba tikhipha umhlahlandlela wale nyuvesi kantsi futhi tifaka sandla ekucatululeni tinkinga letikhungetse takhamuti takuleli. Our program qualification mix, it's informed by numbers. We check how many we take. You're talking of the medical school. Our capacity, both in terms of space and human resource, dictates that we take a certain number of medical students for training. Kwetayelekile kutsi kube nemibhikisho yekwetfula kwetinsita kulesifundza. Takhamuti titsi kute lokutseni lokwentiwako kutocatulula lenkinga, kantsi bosolwati bona batsi tinombolo tikhombisa kutsi kukhona lokuchubekako. The Limpopo economy was the second smallest in 1995 in the country. And within a space of about 12 years, it became 7% contributor to GDP. So there has been quite a serious growth. As you know, Gauteng has the largest number of universities than any other province, but also because of other institutions, post-matric institutions. And once they are there, they never come back. They end up starting families there. They come here during weekends, but they go back there. Nanome tibalo tikhombisa kukhula kutemnotfo kulesifundza eminyakeni le-12 lengcile, lokhu akuvimbeli isidingo sekuthi bantfu bakulendzawo bafune emadlelo laluhlata. Kanti kuletinye-ke nasibuye titolo. Umfuyi wetinkukhu Mduduzi Mondlane loneminyaka lengema-31 lovele ePienaar esifundzeni seMpumalanga uphoceleleke ukuthi avale libhizinisi lakhe letinkukhu ngemva kwetingcinamba letilethwa kucishwa kwagesi ngenhloso yokumonga. Asikwamukele mbukelo esigabeni sesibili setindzaba tesiswati la ku-SABC 1 naku-DTT. Umfuyi wetinkukhu Mduduzi Mondlane loneminyaka lengema-31 lovele ePienaar esifundzeni seMpumalanga uphoceleleke ukuthi avale libhizinisi lakhe letinkukhu ngemva kwetingcinamba letilethwa kucishwa kwagesi ngenhloso yokumonga. Mondlane ugcina emacandza etinkukhu emshinini losebenza ngagesi kutate uchobosa ngemva kwemalanga lengema-33. Kepha-ke Mondlane ulahlekelwe kakhulu njengoba kumatima kuchuba leli bhizinisi ngaphandle kwagesi. Usebenta kuchobosa lode emacandza kwachobosa. Lo mshini uchobosela emacandza labe akhipha emantjwele ngemuva kwemalanga lama-23. Lo mshini kumele ube usebenta nasekunemacandza. Litsandvo letekulima laholela kutsi Mondlane acale libhizinisi ngemnyaka wa-2018. Ngemnyaka wa-2021 wangena kulo mkhakha wekutsengiswa emantjwele, lokulibhizinisi belimhambela kahle. Kepha lokucinywa kwagesi ngenhloso yokumonga sekushiye emakhikhi akhe abhobokile. Beku-right like kakhulu up until sicala fisana load shedding. Mane load shedding akusebenzi because njalo umshini ubona, so akumelanga ube off, kufuna ube on for 23 days. Mondlane ucashe abantu labasebasha lababili kuleli bhizinisi. Utamile ukusebenzisa igenerator, kepha lo mshini udzinga amalitha edizili la-13 ngelilanga. Besenda plus minus 35,000 makuthi kusebenzekile kahle, but azange sebenze kakhulu. So lalo 35,000 rand kufuna uholele abantu, still ukhiphe 22,000 rand we diesel, because plus minus kufuna sibenda 13 liters spenda a day for lo mshini ukuthi of manje akusasebenzeki. Mondlane ucela lusito lokuthola siphehla gesi lesingembi ecolo kude libhizinisi lakhe litochubeka lisebente noma kude gesi. Ematfonsi emijovo yokugomela i-COVID-19 langetulu kwa-25 million kutawufanele alahle angakasetshenziswa. Litiko letemphilo litsi lokhu kubangelwa ukuthi bancane bantfu labagomela lesifo nanobe libe nemkhankaso emahlandla lamanyendana khutsata bantfu ukuthi bagomele lesifo. Loludzaba-ke lente kutsi bantfu bagcike litiko letemphilo njengoba basola kutsi kudlalwe ngemali yebakhokheli bentsela. Iningizimu Afrika ibukane netigaba letintsatfu te-COVID-19 emkhatsini kwenyanga yeNkwenkweti nga-2020 namabasa nga-2021, lokaholele ekushoneni kwebantfu labangetulu kwe-100,000. Kantsi letehlakalo tekushona kwebantfu taholela ekutseni litiko letemphilo litfole imithi yekungamela lesifo. Njengoba lithe kwehla lizinga lebantfu lebagula balale phansi nge-COVID-19, kube sekwehla nelizinga lebantfu lebagomela lesifo, lekuphocelele kutsi imithi yekugoma ye-Pfizer kanye ne-Johnson and Johnson iyolahlwa. Now we sit with these millions of doses that are likely to expire. At some point then we need to start to dispose of them. They are all in the country, and we have tried to donate them to other countries. We've tried to donate them into a global pool. We've tried to prevent taking deliveries, and unfortunately we're in the same position as every country. Litiko letemphilo litsi lokulahlwa kwalemithi yekugomela i-COVID-19 liyenta 23%. Emitsi lelahliwe ye-COVID kuleli, kantsi i-World Health Organization ithi imitsi ye-COVID-19 lelahliwe kulamanye emave ibalela ku-30 wemaphesenti. This is poor planning. Remember, I can give you an example. You cannot get the mask now from the shelves, but we've got vaccines. That tells you people on the ground are thinking much better than our government. Njengoba lizinga lemkhuhlane libonakala lenyuka etifundzeni letisitfupha kuleli, litiko letempilo lincuse bantfu betifo letitsatselwanako kutsi bagome kulobusika. Sikubutile ke mbukeli kutsi kuphatha njani kungacishwa kwagesi kuletinye tingcenye takuleli. Hayi nomsakazi, lakithi azikho indawo ezingacinyelwa ugesi. Kucinywa yonke indawo, even nasezibhedlela. Ungasazi ukuthi masekwenze njani, and uma kungafa abantu, ayi kodwa manje ucima ucima nayo iyasilimaza. Umsakazi, la ngakithi endaweni yala eMzinyathi nakonyoka kaphaphama and surroundings, ugesi uma uhamba nje during load shedding uhamba yonke indawo, uhambele wonke umuntu. Azikho indawo engacinyelwa ugesi, kakhulu izinto siye sibone zingenawo zinawugesi labantu asube nama-generators amabhizinisi abo ubona babe nogesi. Khona indawo lapha ngakithi e-KZN engacimela ugesi. Ngikhuluma ngendawo ebizwa ngokuthi seCottonland, emahlabathini, eVerulam. Hhayi, leyo ndawo leyo nje iseduze kwaseNdwedwe, kodwa hhayi, angaze ngibone ugesi uhamba. Buhlungu indaba ugesi, msasazi. Mna ndilapha eMatatela, msasazi, kwindawo yakwaMango. Sihlulwa iMount Fletcher, ihlulwa yiKinirha umfula. Ilali ezinye zaseMount Fletcher apha, msasazi, zilayitile oko zalayita, bathi umbane awumki kubo, kodwa kuthi umka ubusuku nemini, msasazi. Ma mina ngingenalo ulwazi lwey'ndawo ey'ngacinyelwa ugesi, kodwa siyaye siyizi ukuthi la kuhlala khona ominista ugesi awuthathwa. Thina-ke ey'ndaweni esihlala kizo emakhaya, ugesi noma bekuthiwa ustage 2, kodwa ugesi uzohamba ekuseni uze ubuya ntambama. Umbono-ke wembukeli SABC ngeke ethweswe kutiphendulela ngawo. Kanti-ke etimakethe tetimali lirandi lenyukile nalicatsaniswa netimali takulamanye emave. Kutemidlalo, umdlali loshisa tikhotsa kulamalanga Percy Tau ubitiwe kuleli cembu leBafana Bafana leliyodlala umdlalo wekugcina wekuhlungela i-AFCON neMorocco kuleli viki lelitako. Lamacembu-ke lamabili savele akuhlungele kudlala ku-AFCON njengobe aholwa yiMorocco kulandzela iBafana Bafana endzaweni yesibili. Umdlali weMamelodi Sundowns Khuliso Mudau nemdlali weCape Town City Khanyisa Mayo bashiyelwe ngaphandle. Asesivekele thambe embili kuletiphuma embiteni kuligwalagwala FM nyalo ngensimbi yesitfupha naSipho Motha. Mengameli Cyril Ramaphosa uyakuvuma lokwekuthi hulumende amange ente ngalokwanele ekuphakeleni imandi endzaweni yaseHammanskraal enyakatfo nePitoli. Ibanjwe namuhla imbombela kulesifundza sempumalanga inkonzo yesikhumbuto yasihlalo wenhlangano yemaphoyisa emmango iCPF kulesifundza sempumalanga lobuye abe ngumabhalane wavelonke walenhlangano Kevin Pillay. Singakahambi ke asesibukeni athi lethambe embili lamuhla. Our people have the right to water, to clean running water. Mengameli Cyril Ramaphosa uvakashele Hammanskraal enyakatfo yePitoli kuyohlola sakhiwo lesiphehle emanti iRooivaal kulandzela kuphetfuka kwesifo semsheko kuleya ndzawo. This extension is a form of a force majeure whereby we had no other option but to extend because people just waited for the last minute. Indvuna yelitiko letasekhaya Dr. Aaron Motsoaledi sengete sikhatsi semaphepha lagunyata bantfu baseZimbabwe kutsi babe kuleli ngalokusemtsetfweni i-ZEP ngalamafisha kute kube ngumhlati nge-31 enyangeni yeNgongoni kulomnyaka losetulu. We'll do our best and more than our best to win that game. But again, if we don't win, Okay, we play against the third of the World Cup. Umdlali loshisa tikhotha lamalanga Percy Tau ubitwe kuleli cembu leBafana Bafana leliyodlala umdlalo wekugcina wekuhlungela i-AFCON neMorocco kuleli viki lelitako. Phela lapho-ke talamuhla siphindze utifole kusasa letingumthamo ku-DTT. Akubekubukela lokuhle.